ketinggalan nih satu lagi setelah makan mie buat Makanan penutup. makanan penutupnya ini cuci mulut biskuit Roma Irama, maaf. Ini nih kita ambil biskuitnya ya, dua aja, kita cobain. Kalau dipikir-pikir campur pakai saus itu lebih enak nih, campur ya. Nih campur saus, set. Kita tutup rapat-rapat kayak roti. Nih Diputar. diputar, dibuka, digiat, dimakan aja. Mangkok beli bye di vlog Gunmas Story lah ya.